akhir bulan di sini ada dari FX Airgun dengan popor AWM ya, dengan panjang laras di 60 cm, bahan baja seamless. Nah, kali ini dia menggunakan tabung OD38 bahan dural, ketebalan di 2,5 mm dengan kapasitas aman di 2500 PSI. Nah, kali ini lagi ada harga promo, kalian cukup ambil di harga 2.600.000-an aja, sudah free dengan teleskop dengan pembesaran di 3 sampai 9 kali 40 mm. Jadi gimana nih buat kalian berminat, langsung aja digercepin screenshot dan kirim ke WA admin di atas sini.